Trugarez deoc'h da vezañ deuet niverus. Kement àr an tu eo hag àr an tu kleiz da selaou Job. N'am eus ket da reiñ Job Pouliken da anaout deoc'h, anavezet eo gant an holl amañ, ha me gav din zoken eo abalamour ma'z eo anavezet mat ez oc'h deuet niverus da selaou anezhañ. Job en deus asantet dont emberr da ober ur pennad-kaoz ganemp diwar-benn dreist-holl e vugaleaj ez-vihan. Ha gouzout a rit cho ar vugaleaj ez-vihan en deus pouez bras war dazont an den. Bloaz en doa pa oa aet e dad d'ar brezel ha seizh vloaz pa eo deuet en-dro. Setu ar c'hovian n'en deus ket graet e gwirionez anaoudegezh deus e dad a-raok seizh vloaz. Hiziv ne soñjomp ket hon deus ankounac'haet un tammig poan ar familhoù, mes aes eo da gompren. Mes n'eo ket da selloù ac'hanomp oc'h deuet hiziv, da selloù Job Pouliken eo, setu e leskan anezhañ da Erwan album se a deus tu. Setu dit. Ha bennozh dit, bennozh, gwell a ve dit memestra trugarekaat anezhañ en añvaz da vezañ asantet da zont da welet ac'hanomp emberr. Mersi bras dit Alain. Belaour eo hi digemer mat er c'houg ha trugarez da bep hini da vezañ deuet amañ da noz evit paseal asambles ur pennad amzer. Stoliad Bro-Landi deus bepred pedet amañ merazen dija da gontañ. E brezhoneg, brezhoneg flour evel-just evit ar reizh da c'houto. An hini a oa amañ ur miz ez zo evedo Yann-Ber Thomin deus Landerne. Bremañ zan da lâret memes penaos em eus desket brezhoneg ha perak oa desket brezhoneg din da gentañ peogwir oa da gentañ oa desket brezhoneg din peogwir oa mamm-gozh ne gaoze ket tamm galleg ebet, setu oa kavet gwelloc'h deskiñ d'ar moñs kaozeal brezhoneg da gentañ. Mestra en an deoc'h oan aet da skol e ouien mestra Kaozeal galleg, marteze oa ket oa ket galleg uhel evel-just ne oan ket bras ya. Hag on ket deuet da, da Landi da skol bezañ ma oan e chom 3 kilometr da, da Landi, kar da poent-se d'ar bloaz oa ket amañ 'ba he skol, skol ar Frered, collège Saint-Jo bremañ. Evedo ket a vatisoù evedo almanted, setu ar skol e oa bet oa aet da en ul lec'h all bennak d'ar kêr, setu oant kaset da gichen Sant-Jakez gant Roselies, oa aet demoiselle Kerrien ec'h ober ar skol, ni oa eno seizh pe eizh. Gant honnezh e teski a vo neud da Landi da c'houde-se, oa moa 11 vloaz. Hervez amañ a ran a-wechoù ma deske brezhoneg a-raok, er pan deut amañ ma ket oa ket ken a zroad da gaozeal brezhoneg ba e skol. Ma dalvez en lakaet e pinijenn, pe wechoù tec'het ma skoet demp war hon daouarn, mamm o deomp da zalc'her soñj oa ket e-pan kaozeal brezhoneg, amañ oa kaozeal galleg. Setu bremañ 'z an da gomz deoc'h deus ar pezh em eus soñj. Deus a-raok ar brezel. Goude e-pad ar e-pad ar 1999 ha 94 45. Ganet on e bloavezh 938. N'oa ket met oan ket c'hoazh c'hoazh pa oa disklêriet ar brezel. Ar brezel e oa disklêriet e miz Kengolo 99. Va zad oa aet da brezel emichañs ivez, me gav din miz Kengolo, a-raok ar fin a miz zoken eus bellaet din. Setu neuze 'm boa ket tout a fait er bloaz, 11 miz. Hag e-giz Alain, Alain emaet e oan on da gaout seizh vloaz pa deut en-dro. Setu hellen deoc'h ma. Anavezet va zad pa oan da gaout 7 vloaz. Met me 'gav din evel meur a hini e Vosenn war-dro Landi hag e lec'h all, hein, kar pa oa an dud da vrezel, ba e oa evel just ya bugale yaouank ha me oa da re. Setu evit koz a gaozadenn e meus lakaet an traoù e div lodenn, deux parties da div lodenn. Al lodenn gentañ da 99 30, 99 hag 41. E lavin deoc'h ar pezh en deus klevet gant va mamm ha va mamm-gozh, peogwir an 3 bloavezh kentañ evel just oan re yaouank da zrever soñj ma ven en un bennak gwelet e ren, met da soñj n'eus ket graet. Hag an eil lodenn 99 42, 43 ha 45 betek just da c'houde ma oa echu ar brezel. Setu an deoc'h e pelec'h on ganet. Me zo ganet e-barzh Mechoù, ur gêriadenn vihan amañ pa 'z eer da Landi treuzek Montroulez. 500 metr eus pelloc'h evit Milin ar Beleg, a-leizh da c'houto da c'houzac'h ar c'hoar pelec'h emañ Milin ar Beleg, get. Ha Mechoù oa gêriadenn vihan e bord an hent, 500 metr eus la deoc'h d'ar Milin ar Beleg. Pelloc'h a va giz ma veze laet. 300 metr an amezeg tostañ. Hag ez an a dezhañ da penaos evel an traoù ket stad a poent-se peogwir e re boier 300 metr on hag dour. Dour veze pa veze re glav veze dour e laouar e mod all ez er da gerc'het dour d'ober ar prejoù, met bremañ vez lakaet an dud a deoc'h dispign, ha ba deoc'h dispign re a zour. Met da poent-se oa ket alet an dud bezañ kempenn ker peogwir kement a boan e vo font da gerc'het anezhañ 300 metr, sailhoù petamant ar brokoù. Da feunteun Ledan, pa veze ket se ar feunteun kar ennañ a-wechoù veze berr. Etu veze karget ar sailh gant un tamm pod bihan. Peogwir veze kaouet lak ar sailh e-barzh veze ket war ar zour. Hag emañ all veze met Mini Beleg. Ya, Mini Beleg, ya. Ya. Hag gêriadenn se neuze lechoù daou di krenn, oa ket estaj ebet. Unan oa e oa familh neuze chom. Hag en e ti all oa ket n'eus ket bet gwelet va mamm-gozh ela e oa bet tud eno hag ar re oa bet da ziwezhañ oa terc'her ostaliri. Hag da gontet din zoken honnezh da poent-se ker a oa ket louzoù da vakarazet, setu e oa ur stoker. Hag an taboan a vaouez hag pa baker razed e noz ez ae da handi e-kichen ar ru deomp da veuziñ e raz noz. Et oa pitar kerap. Ya, de stoker. Bon, daou di meus da deoc'h, ur c'haou da lakaat div peder war plas, met ur c'haou all da lakaat pimor, ur c'heñch, da poent se veze graet ur c'heñch pa c'heller chom deus avaz. Hag ul lochenn e ranker mont e-barzh, daou bleget, peogwir veze graet e penn pe benn da benn kolo, hag an doenn warni veze cheñchet gwech an bep bloaz, nemet loial hag o e vije, mod all e veze graet an doenn nevez warni peogwir, pa veze aet tout ar c'holo veze lakaet ar c'holo. C'holo veze dornet ar c'holo adarre al lochenn. Met al lochenn-se estreget du ma vel an oc'h, hein, me soñj. Met al lochenn-se vo da lakaat bete. Oa ket da lakaat traoù all, da lakaat bete gouloc'h kentañ d'ober ur bern e-maez. Setu un tamm tiegezh bihan se oa dalc'het gant va mamm-gozh, delc'hen eo pell zoken peogwir e labouren eo a oa 2 vloaz a-raok ma oa marv, setu graet a rez an douar betek e 95. Oan ket tout à fait mestra bordek an hent, c'est demain deoc'h ket important evit pezh a lain da c'houde. Ha war tisou oa tro hein d'an hent, 15 metr bennak e oa etre an tiez ar c'hreier hag da vont d'an hent peu près 15 metr. Gailhoù uhel oa war div gostezenn, hag e mod all e fas e vedo gwez dero. Tro da an heol hag emañ chom war mamm-gozh e tav ar re zo depant divrank anezho kar ar c'holo amañ vreino tout ar re tiverañ warno. Ar re a dud a deue ivez da treuzek ar porzh. Tud e vase war an hent, met d'habitude oa vezet ket kalz a lojamanchoù moñse e bord an hent. Setu an dud da poent-se oa ket ivez panoioù da eo pelec'h e oa Kervunus, na Kerver, nag a Genkiz, nag oa ket pano ebet. Eus ket, oa ket gof ket din, hein. Setu an dud evel-just, pa gav un nor zigor, tu bennak, pa ez eo ket dud e parkeier, ez ea da c'houlenn an hent. Da c'houlenn, kar bremañ pa 'z a an oto, ma ez en em drompet a lâr un dro, vezañ ket pell, met da poent-se pa ez eo graet 500 metr re, pase an amzer atav, hein, hag a skuizhter kaer vugale war an divesker. Setu deuet tud da c'houlenn bep seurt, hein, bep seurt. Ur bomm da lakaat c'hwezh war he velo, n'eo ket war he velo, war he bouzellenn a-raok. Pe ur rustin, pe tamm ar peg da lakaat anezhañ da stagañ da stankañ an taol. Ha da poent-se e veze a-leizh an toulloù e veze diaes war he neuioù. Hag e ouezoc'h perak. Peogwir da poent-se war an hent e veze leizh a gezeg, hag e veze kezeg warnet, setu e veze tachoù o chom war an hent. Met estreget e raojoù ar veloioù ez aent, ez eant war he otoioù izoniet. Bremañ c'hell e vez gwelet e veloioù, met vez ket kalz ken a rojoù kreñvet. Hag an dud ouzhpenn a vailheg a votoù koad. Tached. Tached a Met daoust ar tachoù oa, an tachoù a zaoudol edo pennoù ledanoc'h evit ar all. Hag ar re pa deuent ar votez a-wechoù chom eo beg en aer peogwir oa an traoñ oa pounneroc'h evit ma oa ar beg evel-just. Setu veze gwelet leizh veloioù gant pe ar rojoù gant tachoù a zaoudol en enno. Ar broudoù veze ar bouteier koad e veze lod a outo gant bourroù. Hag ar broudoù a chome a-wechoù war an hent hag veze kavet war he rojoù na zo kozh. E veze kemese c'hoari a-wechoù e sadal ar c'hwezh war he rojoù. Tud all e vase klaskerien bara. Ha me soñj e bord an hent e moase e oa muioc'h evit ma vedo e-touesk an douar evit ma vez laet ar gêriadennoù. E deuent da glask bara, a-wechoù all e deuent da glask lojañ. Ha mamm-gozh oa ket eizh a chom war he nag e lochenn an dra bet mat eo ar pennad an golo en eo. E ben peus ket me chom aze. Me mar bouez-mañ fumiñ e rankoc'h reiñ din ar butun hag ar brikeg a gas an tan din war ar golo. Ar pilhaouer e veze ivez, neuze oa met ar fin ar pilhaouer deus tra pase partout ne chome ket en-dro nemet tro da an echoù. E bord an echoù e oa important ez ivez da glask pilhoù hag aze ar pilhaouer da oa d'ar bonheur da ket e brezhoneg. Setu aze ba he gerz eo evedon gant e chom neuze gant va zud, hein, a-raok ar brezel, ha neuze gant va mamm-gozh. Gant da vamm-gozh. Penaos? E se passe pas gant da vamm-gozh, oa mous c'hoazh em soñj. Ya, oan ket duel par yo. Gant ar c'hog e turiadur. Ya, ma pezh eo bet ober marek a chom eus eus choul vat ganin. Hi. Bon, eo kontant. Setu petra rea va zud neuze. Va mamm a veze labourat amañ e Ti Louis Corr, war ar Runevez, e bord ar Runevez, fas d'an hent aze d'an Hôtel du Léon a-raok. Me ar fin e veze daou zevezh a daou pe damañ tri devezh a sizhun enno. N'eo ket verz a dilhad eo, verz a danvez d'ober dilhad. Kar da poent-se an dud a reo dilhad pe o unan pe tamm kemenerezed ma lamm d'ober anezho, me veze ket graet dilhad mat a-walc'h da lakaat an kember graet e kemeret an dimensionoù da gentañ. Setu veze gwazet eno d'ober bep seurt, d'ober liserioù, d'ober paltoioù, chiletennoù. Jiletennoù, robennoù, petra c'hoazh hiviz-noz marteze ma veze lakaet korsachoù, bep seurt. Lian muioc'h. Penaos? Lian muioc'h. Lian muioc'h marteze. Chose memes tra da vel anezhi war sa danvez. Oan ket kentañ war al lian. Danvez savoioù. Danvez savoioù, ya. Torchoù. Ya. Ha c'hoazh da poent-se torchoù nevez dezañ ket kalz, danvez kalz a oa. Va zad neuze oa boulañjer e-barzh Lezerachenn, hag amañ ez eus tud da Lezerachenn a oa da poent-se o zad o ivez da peu près d'ar an oad-se, hag o zad-kozh neuze vedo e telc'her ar vilin, an tiegezh oa ivez hag boulañjerez. La boulangerie a été fermée au départ de ton père du moulin. Oui. Quand il est parti en activité, on a fermé la boulangerie. Ouais. Personne. Ar boulañjer diwezhañ vedo. Marteze oa nebeut a dud eus revi bara ivez gant ar poent-se. Il fallait porter le pain. N'oa ket dud ken. Ouais, oui, ma maman a cassé un bleu. Ah, pour travailler. Ya, da vamm gase bleud gant ar Il y c'hamion. avait quelqu'un qui travaillait, oui, avec la cause, et Jean-Louis. Jean-Louis. Ya. Après ça, il voit à la ferme. Françoise em soñj, en ma vezen mat, hein, o div vamm a oa kamaradezed. Setu Marie-Louise eus gwelet ar ivez. Ah, maman, ah, maman. Aha, ya. Setu, eus bet klevet eo mer a dra. François Plassard, pa da c'hwennad ne ba ize merc'hed badale, veze ket jeu fom. Arrivé en haut de la rangée, on jouait. 5 minutes d'entraque, il disait. Bon, va zad oa da blouzeri da familh a iz a vugale. Tout an dra an dud a-raok ar brezel marteze c'hell ar soñjal evel o vez eürus, labour, pa oa diac'het atav ar boued da zebriñ, hag un tamm arc'hant marteze ivez a-gostez, ouezan ket, met ar fin e morse atav eus moaien da soñjal evel eürus war an dud. Met da bloavezh 99 a oa diskariad ar brezel, da diskenn golo gant an eus nae. A oa bet mobilizet an dud yaouank. Yaouank betek 20 vloaz, 35, me soñj, amañ eus tud oa pas a met a poent-se marteze, me soñj, betek 35. Lod doa bugale, me gav fin betek tri a bugale c'hell ar bezañ mobilizet. Ha lesket tout lesker tout war o lerc'h. Pa hezet yaouank a poent prest da zimiziñ, hein, merc'hed, ar bugale, ar labour, an tiegezhioù, lesker traoù da re deja da un tamm oad. An dud, pa oa ar re yaouank a leiz da ren den oad oa kont da poent-se labouren, peus veze ket deomp ket da vevañ war o leve kalz de labouren, met an ket ober muioc'h c'hoazh peus oa da leiz da re oa c'houni bara, oa d'ar brezel. Setu c'hell ar kompren kar a leiz da ouzoc'h en eus bevet an amzer da poent-se, lag a boan, lag a c'hlagar, a c'hlac'har, enkrez, nec'h. Da re a ze d'ar brezel, me ivez da re a chom er gêr. Ar c'hoazh e oa barzh e penn a leiz an dud en o memor. Oa ket pell a broez 94, an 94 vloaz. Oa bet ar brezel, setu an dud en ur oan aze ba en o spered evel just. Hag a pezh a oa keret o spered da poent-se evel o ivez tud hag da c'hout da se a zo bet oa deuet en dro da ar brezel hag a leiz da c'hout a eo lod ar mempro deo. Amañ oa soñj war en l'avenue Floch amañ vedo daou, bela dija din aet o anv. Chom Nicolas. Ha Saig ha Pere da kemer div wrac'h etre o daou. Unan da kollet ar wrac'h dehoù hag egile da kollet ar wrac'h kleiz. Setu welloc'h. Met honnezh e oa traoù hag a zegase e spered an dud ar boan evel eo bet dija uheloc'h a-raok. Setu evel-just ne save ket kalz dezho moral gant tout an dra-se. Setu da c'houde pa oa aet an dud evel-just ober anket d'ober renkadur e familhoù evit kaout boued da zebriñ lakaat an traoù da vont war an a-raok. Va zad-kozh 'ba e Plouziri oa chomet e-unan gant e wreg hag a oa tri gwelas da gas an tiegezh en-dro. Ne oa ket chomet pell e-unan peogwir e oa ur solusion all. Div da he verc'hed, unan da outan ar bugel hag e oa marv e gwaz hag eben all a oa aet da daou a vugale a oa aet e gwaz da vrezel. Setu da kavet ur solusion an div an deut en-dro da sikour an tad-kozh da gas an tiegezh hag er memes tra oant asuret da vo boued da zebriñ. Setu pa on deuet an tiegezh ar vamm-gozh a en okupe da ar vugale hag an div vaouez az ae da Park d'ober pezh a oa d'ober, kasteil, treiñ douar, tennañ bete, enfin al labour bounner a oa d'ober evel-just peogwir a oa labour gwazed. Bremañ neuze an eil lodenn 49-40, 43-40, 44 ha 45. Da c'hanañ em eus soñj. Amañ em eus lâret deoc'h e troe e-barzh ar mechoù 'giz ar gêriadennoù oa e bord an hent e toe an dud da c'houlenn peseurt traoù em eus lâret deoc'h ma an hent hag an traoù all. Met an Almanted pa int galet ivez, pa oant aze a deue ivez e troe percher da poent-se tec'het da an hent a-wechoù marteze da zebriñ pe da repos chom ket bord an hent, setu sur ivez ba e lojamant, pas e lojamant met war e percher pe parkeier tost al lojamanchoù. Ne c'houlennen ket evel-just pe da droad da zont, ar re oa e-giz er gêr. Setu an traoù ber a wech peogwir e teuen en deiz met en noz e deuen a-wechoù. Setu un dro an traoù da mintin ber a wech, m'erfin un dro an traoù 'meus soñj. Muioc'h evit an all marteze. Pa am savet e oa leun a dud en-dro d'an ti. Ha goude ouien dija oa bet marteze un tamm a-raok an dra-se. Leun a Almanted en-dro d'an ti. Ar vuzulioù edo savadennet evel ar maez graet an eost e-kreiz ar porzh hag e penn an linennad-se fuzuilhoù war-enan e tiwall e pep penn ma zo kozh oa un tammig tud partout peogwir ar fuzuilhoù oant ket ken ganto da zalc'her oa daou nemetken e telc'her anezho. N'em eus ganeoc'h deuin ket mestra eus an tiez nag en diabarzh na kraou na greñch ebet en ket chom a ren war ar porzh. Setu oa ur c'hav war ivez, ur vuoc'h, ur pimoc'h pe zaou, ur c'hav war ivez an taol hag ar c'hav a veze digaset e-maez da c'horo. Oa ket aes marteze c'hav oa ket restler ivez. Setu an taol a mamm oa e c'horo e gav a oa en e-kichen. Sañset da viret a outi da lampat re da non pas lakaat e zroad war he laezh pa vije echu ar goro peogwir e voseret an taol a vioc'h ivez skeiñ war he laezh pa veze leun a bonez. Setu oa deut an Almanted a oa deuet da zalc'her ar c'hav met e goro. Ha da c'houde se da lakaet e zorn din war va benn, me oan ket re hardizh gwelet tout an dud-se, met va mamm da lâret din n'eo ket aet va biloù, n'int ket drouk, n'int ket drouk. Ha c'houde se na lâret da mamm e redek a gompren 'ba en Allemagne war Moseier. O doa ivez kalet bugale bihan setu e gomprene ar jeu hag ar stal ha penaos eveldomp e vevañ eno. Un dro all. E oan e gavet ivez ur guchenn, n'on ket bet e oan marteze 30 aze, n'on ket kontet eo. War d'an 9 eur, kreiz ar goañv, amzer fall evedo, ha gwelet eo chacha kolo da c'habern kolo. Setu war an gozh petra a lavaremp a ober amañ, me lakaat ket da lakaat tan warnañ mechañs, kar a-wechoù e veze gwelet traoù, e veze klevet traoù drol, hein, lod oa tud e red, ne oant ket tout evel-just, tamm e lec'h evel da outo. Setu bet ar fin atav da lakaat d'ober tan e-kreiz ar porzh, e sachenn kolo, peus oan gleb, setu da c'hoant tommañ hag en em zerc'hiñ. Ha goude-se da paket keuneud bleñchoù da bern keuneud oa eno ivez. Ha lakaet an tan e-barzh e c'holo hag ar c'hoad. War ar porzh, non? War ar porzh, ya. Ha oan en-dro eno a fuzuilhoù ket lec'h oan da poent ganto, met war ar porzh hag e troen quoi eno. Da se sac'het un tu e sa en sac'het un tro all ganet. Ha da c'houde-se oa da outa oa skuizh e tre me soñj, pa oa nebeutañ a dan, e oa pak a peg hag a rigell. Ha lakaet ei fas, bremañ nebeutañ a dan war tamm e tamm e glaou tan surtout, ha lakaat ar postoù, peogwir ar ran an toz da ober dreit ganet, lakaat ar postoù treuzek an tan. Ha ma mamm oa dezhañ de a skoet eo war e skoaz da gompren a vije dezhañ devet ar postoù hag ar rigell penaos e rache da c'houlenn ma vije ket ar rigell bet. Mat savet e oa hag oa troet hag ar rigell dezhañ da azezet goude war ar penn all oa ket kennez met lestrad a cheñche mod hag ar rigell. Setu oan ket fall tout sa. Un droad all neuze, da vintin poan ne gavet oa digeret digoret tout an dorojoù nemet on ti, mais just. Hag an tamm loened oa tout e-maez, abred ar mintin, oan passé. Trouioù kamm moa serren, hein, an amzer. Mais oa ket den bet war lerc'h. Passé e oan en noz, quoi. Dont e renie tost d'an ti hag pelloc'h eno etre Feunteun-Ledan hag en Inavez, etre Feunteun-Ledan hag a-wechoù vedo eno oa gwarimoù. Hag oa bet tennet sabr gwechall n'eo ket gant an tractopelle evel gant ar pioch hag ar bal hag an eo. Setu oa tachadoù eno hag e vedo an arc'h war sabr douar. Hag e veze eno lakaet tantennoù war ar pezh oa mignañ plen hag e mod all da c'houto gouske war an douar pa veze ket re fall an amzer. Hag eno oa balan lann, setu evet un goudoret hag eno e pasen en eno pasen nozvezhennoù. Ha da pense e oa ivez goulennet me gav din oa d'ober un urzh evedo an kar plegañ, lakaat war an tiez, da vo ma antre an tiez, un tamm pankart, da lakaat ped a dud evedo war an ti. Kar a peus michoñs gwelet an aze, hein? Ped evel an ti, ped maouez, ped gwaz, ped a vugale. Setu ur c'hamarad da mamm, on ez oan ma zeu Le Goff, hag a bet ket pennet an ti oa ket den ebet chom e-barzh, na ket pennet an cheñch an doen, peus eo dezigas matériel evel ober e Brest hag aet da hont dija da ar goumandamant da poent-se, setu eo bet degaset matériel eno. Setu honnezh oa deuet da vezañ kamaradez gant ma mamm, ha da c'houde bet chom mamm e kêr war he ru Saint-Gwenal, tamm pas a fas d'an deuet muioù tamm e muioc'h kichen ar post kozh bichal. Setu an tav pa oa anv da an drahe, honnezh eo da laet da mamm, da mamm gozh oa ket gouest da laet direct hag ket an interpret, kar peus ma gomze ket brezhoneg. An drahe oa, bammour d'ar re a veze samez gant an Almanted les soldats da outo kar bare oan ket degradet a re oa maz da chom da gouskat er maez, karat me bremañ vez war anv e deuchen an ofiserien da c'houlenn ur gambr evit paseal an noz. Kar bare oa teneroc'h c'hoant ema war all, e oan deuet da c'hout da soñjal da c'houlenn. Setu va mamm va mamm gozh oa nec'het gant arc'hant eus tra. Petra eo ma deus amañ unan da zont da plec'h ez da gouskat, pesa tul, pesa re, peta vin a dud ma deon arc'hant kar. Ket aes, hein, parce que na vezen dud, dont eo dont ar ti. Setu ben ar fin atav da kavet ar sistem n'eo la pa chom labour. Ha vamm-gozh he doa bronchite chronique, setu ur paz. Setu bremañ an tav, voilà dezhi, ha war eo mont da park mamm goude pemp eur, hag goude un eur-se deomp da c'houlenn krampcheier. Bezañ ma n'eus nemet ur gramm, lakaomp ket eo un ti 'lato. Setu benn ar fin 'oa kavet ar jeu. Setu 'oa deuet, 'oa eno war ar porzh du bennak, da-unan a c'houlenn chambr ofisier. Setu komprenet 'oa deuet un bennak eno, 'oa ket brezhoneg memestra, pa da kregañ ar gramm gellet ober ar gwella din tostaat. Ha war ar paz e tomm ganit. Ha da c'houde-se e oa Ur pezh cheñchadenn 'oa ket evañ beg ha botoù an Alman e Kichamant. Ma benn a reoc'h he devoa cheñchet mat e figur hag e oa en-dro gant ar tuberkuloz a-vann a rae dezhañ. Grand-mère tuberkuloz. Benn a reoc'h da cheñchet gantañ, hein. N'on ket chomet. Da c'houde se ez eus bet c'hoazh, cheñchet a ranker c'hoazh mer a wech, ar fas gant an banted. Kar deus eus berr all c'hoazh. Met n'eus ket bet deuet hini evit da lojañ an ti. Du-hont oa bet. Ha ma c'hwi oa tu a rez en ti oa ket evet. Soñj meche degaset da Alman an Vije ket bet aes ar meus ta. Ben ti all meus ta gant o seit e van bet dir tamm zoaz eus oa.